O, sige, sige. Start na yan. Ingat ha, ingat. Binanatan ni Luli. Binanatan ni Binis. Ingat ha, ingat, ingat ha, ingat. Ayan. Last 5. Last 4. Breakaway natin si Binis. Last 4. Dito ka sa kanan. O kaliwa. Last 3. Breakaway dalawa. Teya at saka si Binis. Bulit! Mag-isenta ba? Mag-isenta mamaya. Bulit! Kayo, last lap ha, last lap! Last lap kayo, last lap, last lap! Ayan, Binis. Okay. So guys, 1 on 1. Ayan na, magre-rematihan kaya to? Nagre-rematihan guys. Nagre-rematihan, tingnan natin kung tatagos. Okay, third.